Sanja Gaham Tini Kumpui channel by Luazizak Sanjani Pandana Nanyahini Paizak Marai Kijing Song Anislai Okra Chakra Te Anishak Salairok Norokno Bebakno no Anikhani Hambaya Paro Sing Saimano Je Kumpui channel Kaisa serai-serai Kokborok channel Je channel ni bising tui Cini Tripura hastini Cini Dophani Bagai samung khlai tongo Je channel ni bising tui Cini Tripura hastini Kuna jagani Khobor hai kaba news stroke Sung boni bising tui mano Borok Cini Dophano Cini Dopha biango tamo kebeng mungui tong tamo jeng jalo klai tong abo bongni channel ni bising tui jeng nugo te borok kwbangma samung Cini Dopha ni bagui yapri sewi tongo o yapri setani ang borokno belai kheno hambai mario tamale Kumpui channel ni je Nopang Bobo Ani Khorok sa Kising no Aboni bagai Sing Joto mililai Omohai show rok hai keba omohai program rok Bishiwo Waisa belai kheno Khlaidani nango Cini Je Dophani borok rok Bojaga talent tong Cini Dophani borok rok bahai ke Cini Tripura hastewo tongui matong omorok sung boni channel ni bising tui nugui tongo tei financial rogo thinango sung boroni tebo samung kaham tangga nei hini ago ang wansugo Cini borok ni bagai omohai channel rok belai kheno nango aboni logi sung Wansugo tabuk sudu omohai channel simia sung wansuk mani kai sung newspaper hai keba khobor ni kagos rok bo Cini borok rok truk kai sapok nani bagai omohai jaga rok bo sung agok nani nangnai Cini Dophani bisingo agirogo sung kaisa kainei khobor ni kagos nugmani no Tabuk abo prai kematutui no ngui tongkha jeng aborok nobo truk sojanani nangnai jeng bo je chubasuk khlai mansak jeng khlainai as a MLA hisabe Bidhan Sabha ni khoroksa sodosyo hisabe jeng norokno chubasuk khlainai Cini borok rok bo tebo journalism rok poroi mass communication rok khlaiboi Sudu chakri ino simi asawiya chakri khlaiyawi jeng Cini Dophani je jeng jalok tongmani abo jeng jodi no newspaper hai keba khobor ni kagos ro jeng phunugui mankha hangkai jeng Cini borok rok ni je kebeng rok no phunugui mankha hangkai jeng bwskango agogui mananai hini ang wansugo jeng tini omohai ke je kaisa panda je talent show ni je paithak panda omorok hai keno jeng kwbangma Cini omohai channel hai keba omohai songstha ni bising tui Cini Dophano jeng sakao kari ui manani hini ang wansugo jeng phaidi pal khai mililai jotono omohai channel hai keba omohai ketal Cini kwbangma potrika rok jodi phaika hangkai jeng borokno chubanani nangnai jeng pal khai mililai no jeng omohai samung kaham rokno jeng subasoma khlainai gai tini saidiko je oro hoito cultural program rok tongano gai ang abono ani je koknar mani te asuk pholokna thanglak te haino hai jotono no plai ya hambaiya phari ani kisisa koknar mani orono pari risuano